Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi maw taw, Topa pen i bangkim ah hoih in ah, Topa pen i hihna khempeuh ah Topa in ah hong cing hong kem in ah hong tonpih in ah, aman hong angban den ngiat i Topa hi. Tua i Topa in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. In tuni pen Topa kammal bang Lai Siangtho kikum nuam hiam cih leh, Salmon ah a lusuk pah i maw, tuni pen i foundation, Kha Siangtho nasepna thu tawh kisai in ah tuni pen a tom thei penpen in ah, hong gen sawm ding hi. Tua ahih manin i foundation Kha Siangtho hong kipat, Kha Siangtho i nasep khakna gen ding hi hang. In ah, i thulu ding in ah bang deih ka hiam cih leh, Kha Siangtho nasepna. In ah hih laitak ah, Lai Siangtho kong sim nop in ah bang hiam cih leh, tam ci takin tam in ah Sawltak a lian 2na sung maw, ci ziau ni in ah, in tua sung teng in, 35 ciang khawng maw, 36, 37 ciang khawng tua en suk ding hi hang. In, a masa in ah i thulu Kha Siangtho nasepna ci in ah thum vei, pulak ngiat ding ni le, khat, nih, thum. Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho nasepna. Amen. Amen. Tua khit tak ciangin a laitak ah bang gen nuam lai hiam cih leh, Kha Siangtho aw, na nasepna hong laktel in ci in ah thum vei ci ngiat ni maw. Hih laitak ah eite bek hi lo, online pan a za ngai kha mi khempeuh in zong na na lo ngiat in, Kha Siangtho in ah na ngaihna tungtawn in ah, na zakna tungtawn in ah, na sem ding hi ci upna tawh na pulak in, Kha Siangtho aw, na nasepna hong laktel in ci in ah thum vei ci ni le, Kha Siangtho aw, na nasepna hong laktel in, Kha Siangtho aw, na nasepna hong laktel in, Kha Siangtho aw, na nasepna hong laktel in. Topa'n a lokhia tate mimal kim, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah, hih, Kha Siangtho i nasepna hih laitak ah i gen nopna in ah bang hiam cih leh, Kha Siangtho nasepna zak dan a tuamtuam pawlkhat om thei ahi ve. In ah Jesu a umte thugen gamdang mite in ah amau pau ciatin, amau pau ciat tawh za uh hi. Sawltak a lian 2, a neu 6 le a neu 11na en le hangin ah Kha Siangtho nasepna pen, hih laitak bang hiam cih leh zak dan na kibang lo. Pawlkhatte in ah a tuamtuam in ah na la thei hi. Tua ahih manin tuni in ah, Topa kammal, en suk ding hang a, in hih laitak ah pawlkhatte in ah, tuni a ka thugen pen pawlkhatte in ah i zakzaksa hi e, mate, ahi zongin ah pawlkhatte in ah hih, Kha Siangtho nasepna hih pen gen bel in nei, gen tawntung cih pen pawlkhat zong a ci kha om kha thei ding hi. Ken hih laitak ah bang tawh gente nuam ka hiam cih leh, singkung khat pen i suan tak ciangin ah tui buah kul zel hi. Nisa in ah, nisa in ah gamte, leite a keu tak ciangin ah tua singkung pen a sih loh nadingin ah i singkung suan pen tui kibuak zel hi. Tui buak kei leng mah hang si ding. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho nasepna zong, Kha Siangtho i hong tunna thu zong pen gen zel kei le hangin ah, bangci dia, i sungah Kha Siangtho zong pen keu thei ahih manin ah tuni in ah gen zel ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu pen gen tawntung nun, vantung dongah gen ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih pawlkhat ah cih tawntung, gen tawntung cih khawng a ci kha zong om kha ding hi. Cih ding hi lo hi. Bang hiam cih leh note in ah, lungdamna thu na gen un. Tua ahih manin ah lungdamna thu gen ding a, hih pen Jesu i Kha Siangtho nasepna lungdamna thute pen gen, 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 gen ding, vantung dongah i tun dongah vantung dongah gen ding. Inah tu pen tua tawh i theih ding mah tawh thupi sa ing. In tu khit tak cianginah laitengah Kha Siangtho pen koici banginah hong pai hiam cihleh Pentecost ni hong tun cianginah Jesu a um mi khempeuh pen mun khatah hong kikhawm uh hi. Tua laitakinah amaute lakah huihpi nung banginah tua Kha Siangtho pen hong tunginah lei tawh a kibang, lei maw, sia maw, sia lei pen sia lei pawlkhat tena i tel, kitelkhial le kei zong pen khat veivei mangngilh theina lei cih tak cianga lei a genna maw, a ke lei hi i lei ngiat a genna maw cih tel lo kai cianga, Kawl lai pana kai tak cianga, Kawl Lai Siangtho pana kai tak cianga tua pan pen a tel thei pan khat ve. I Zolai mahmah zong pen khat veve ei lai ang a deihna khiatna pen kitel lo thei ve. Lei, lei, lei ci hong ta. Van lei. Tua ciang lei, leitang ci hong ta. Lei, en pen lei ci ziau ve. Leitang ci lang pen tua kitel mahna pen eng khat ve en lei hong ci ziau thei. Tua mana lei tawh kibang a ci nopna bang hiam cih leh sia mate, hih i kama lei, lei tawh kibang meikuang khat ci ve. Meikuang banginah, lei tawh kibang meikuang bangin amaute lakah hong kithehthang hi ci ve. Hong kithehthang in tuate inah bang ci hiam cih leh mi khempeuh sukha kim hi ci. Mi khempeuh khoihkha kim hi. Amaute khempeuh pen bangci Kha Siangtho tawh tua panin hong kidim uh hi ci ve. Hih Kha Siangtho tawh hong kidim manah nungzui Jesu a um mite pen a meidawi mahmah mate, sikha khawng a kihtagawp, kumpi uliante mai khawng thugen ni khawng a lau, a zahkai, a zakta, a kivuak, a kisat, a kimat, a kihen, thung a kikhiat ding khawng a lau nungzui Jesu a um mite pen amau pen a bu kawikawi hinah, kumpite i thuneite i mat ding khawng lau a zong a bu kawikawi hin. Ahi hanginah hih Kha Siangtho hong tun tak ciang Kha Siangtho inah tua amaute sungah hansanna ahi zonginah amaute sungah na lamdang tampi tak hong sem kha, hong sem kha hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua maninah amaute khempeuh tua Kha Siangtho tawh hong kidim tak ciang na bang ci hiam cih leh, amau i Kha Siangtho tawh hong kidim tak cianginah tua Kha inah minam dangte i pau tawh amaute a paute theisak hi ci mawk ahi ve. A lamdang mahmah maw? Hih zong pen ei pau, ei lai ahi hanginah deihtaka i ngaih kei le pen kitelkhial thei ahi ve. In kei na bat khak vua leh. Tua maninah deihtaka i etsuk kul inah tun amau hih ci dan kha inah gente langinah amau paute pen minam dangte na amau pau tek tawh zak theihna Kha Siangtho i nasepna pen hong tung mawk ahi ve. Gentehna inah, tua Kha Siangtho hong tun tak cianginah Peter tenah Topa a cih leh tua Topa a cih pen amau gam tuamtuam paninah gam sawm le gam li val inah a pau uh a kibang lo pen a thugen khempeuh pen amau pau takin a za hi ci ahi ve. Ahi hang amau aw paninah kam khat a pau khak limlim ahi nak le pen tua lai-a minam a kikhawm khempeuh tenah amau pau takin a za hi ci mawk ahi ve. Hong luankhiatna kam khat, kam bang khat pana hong ging kha ahi hang a kizak tak cianginah mi tampi takin amau pau tek tawh za hi ci mawk ahi ve. Hih pen deihtakinah thuktakinah ngaihsun langinah a lamdang mahmah khat ahi ve. Tun i theih loh khat inah thu hong gen leh hong gen tak cianginah tua pen gentehna inah en tu laitak pen Greek pau khawng pen thei lo ci ni. Thei zong thei lo takpi ve. Thei lo inah tua pen Greek pau khat tawh Pasian thu kigen in en pen a Greek pau thei ngei lo napi hanginah ei pau ah a thugen khempeuh en na za ding tua dan hi mawk ahi ve tua lai-a Kha Siangtho nasepna maw? Tua banginah amau pau tek tawh tua pen za uh hi ci. Tua laitakinah biakna pawi sim dinginah amau gam tuamtuam ah pai pen dina i gen a banginah, a gam pen gam 10 le gam 4 val bang maw, en suk le hi na, pha uh hi. Tua gam 10 le gam 4 valte na, amau pau tek tawh thu kigen khat pen za hi mawk ai ve. Tua thugen a zak pen bang ciam ci le, i laitangah, tun Jesu pen en Jesu cin ah, Mizote na Isua cin, tua khit tak ciangin ah Kawlte na Isu cin, tua khit tak ciangin ah, minam dang tuamtuamte na amau ei cih dan tawh kibang lo. Ahi hang i cihnopna khat kibang. Tua kammal khat hong kilo kha pen ei pau tekah tua dan in ah, amau pau tekin ah tua dan bangin ah amau pen a za uh hi mawk ai ve. Tua pen Kha Siangtho in nasepna lamdang mahmah maw. Lamdang cita lamdang. Tua khit tak ciangin ah bang ciam ci le, hih laitangah Jew mite le Gentile mi, Jew biakna a zuite i hi a, pawlkhatte pen ci ve. Hih laitangah Arabia gam a kipan Karit gam cih nangawn in tua bangin ah amaute pen eite tuate vive i hi hang ci-in ah amaute pen lamdang kisa in ah, lamdang sa in ah kikum uh hi ci ve. Amaute in ah lamdang sa in ah lungmang mahmah uh a, a bangci thu hiam ci-in ah khat le khat kidong uh hi. Khat le khat kidong ngeingai in ah, kaite bangci dan hiam? Tua Kha Siangtho a tun laitakin ah bang na ci lai hiam cih leh, tua huging husa pen mate, tua Jerusalem khua sunga omte in ah za uh hi ci ve. Za uh ahih ciang uh a tua pen amau teng tua a huzakna lamzui-a amaute pen pai uh hi ci ve. Tua pai leh tua nungzui Jesu um mite kikhopna inn sungah tua bangin ah amaute in ah, Pasian thu a genna, a thugennate uh, tua bangin ah va za kha uh hi ci. Tua bangin ah a zak khak tak ciangin ah laitangah bang na ci suk hiam cih leh, tua a lamdang a saknate uh pen kikum ngeingai in ah a om laitakin ah, tua leh pawlkhat in ah bang ciam cih leh, ahi zongin ah mi pawlkhat in ah hih Jesu a umte pen simmawh bawlna in mate, bang na ciam cih leh, amaute pen zukham hi e na cihsan lel dan ahi ve. Hih Jesu um mite pen zukham hi lel e na cihsan uh hi. Tua pen bangci a simmawh bawlna uh a zukham hi na cihsan ahi ve. Pasian nasepna lamdang amaute tungah a tung hi na ci peuhmah lo in ah, a simmawhna in ah zukham hi na cihsan uh hi. Tua pen, bangci dia, thangpaihuai mahmah, ngaihsun leng maw, thangpaihuai mahmah, simmawh citak a na simmawh hi mawk ahi ve. In, dena i cih pen Kha Siangtho i nasepna pen zakdan kibang lo in ah, tua a zate na amau pen zukham hi na cihsan in ah, a yang amau pen zukham hi lo in ah Kha Siangtho khamte uh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Kham tektek laka pen Kha Siangtho kham pen a ngah khate pen a hampha ahi ve. Zu kham sangin maw, zu i kham le pen, bangci dia, ni miu sung tam lua ci ne, gitlohna ahi zong na, kahna khong ahi zong, tua khit tak ciangin ah, lampam, lampi a tat lohna ci khong zu kham pen tua dan ahi ve. A yang Kha Siangtho kham cih pen, Kha Siangtho kham cih i gen nopna in bang hiam cih leh, Pasian bia a, Pasian mai-ah lumel tomel le zahtaknate ngaihsun nawn lo a, Topa mah liansak a, Topa mah i phat a, i lam i diatna pen tua Kha Siangtho i hong makaihna, Kha Siangtho i lamlahna tawh, Kha Siangtho tawh kidimte tua bangin ah a nungta a kalsuan a omte uh hi. Tua ahih manin tua laitakin ah zukham hi ci-in ah a cihsan ningneng tak ciangin ah, ci sen in ah, pawlkhat in ah a cihsan nilnel tak ciangin ah, nungzuite zong na za nuam lo maw. Hih thuman pen kei piang kei ei, hih thuman pen i gen khak kei leh, i pulak kei leh piang kei ei ci-in ah amau pen hong ngaihsun ta uh hi ve. A nidangin ahih leh pen amau pen nina bang ci-in ah a meidawite uh hi ve. Mite i mat ding, mite mai-ah thugen ding khong pen amau pen a lau. Nungzui Jesu omte pen, Jesu a kimatsak, a makaipa uh, a siapa uh a kimatsak, a kihensak, a kithahsak tak ciangah amau pen, amau zong a kimat ding lau a, a bubu ahi ve. Tua kim laitak pen Kha Siangtho amaute tungah hong tun tak ciangin ah, tua Kha Siangtho in ah, nam tampi takin ah ompih in ah bang hamphatnate pia lai hiam cih leh hansanna zong pia hi. Amen. Amen. Thugen ngamna zong pia hi. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho in ah, bangci dia, Pasian i thuman thutak, vantung ki-ukna lungdamna thu cih gen ding pen, mite in ah bang, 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 bang a ci zong in ah, hong vua zong, hong sat zong, hong man zong, hong hen zong cihte pen, tua Kha Siangtho in ah lau nawn lohna, hansanna amaute tungah pia ahih manin ah, amaute pen meidawi nawn lo. Hangsan hi ta, tua lai munah Kha Siangtho i nasepna na lamdang khat mah kimu to hi. Sikha laulau khat pen, khuazing khawng a lau khat pen, tua bangin ah Kha Siangtho sung om tak ciangin ah, tua in ah hansanna pia. Cih dan ahi tua dan a. Tua manin i sungah Kha Siangtho in ah hong ompih cih tak ciangin ah, lau nading bangmah om nawn lo. Bang hang? I sungah Kha Siangtho om. Koi do khat in ah i sih khak zenzen le zong, aw, kei ka kha in ah vantung gam luah ding hi, tung ding hi ci khamuanna nei in ah, tua i neih tak ciangin ah, sih ding khawng pen kilau nawn lo. Ahi hang a si nuam pen kuamah kiom nai lo mate. Mihing i hih manin ah. Ahi hang i sih khak zenzen lo pen lungmuang taka, lunghiang lo taka kisi ngam ding. Ahi hangin ah, tawmvei leitungah kinungta nuam lai ahih manin ah, tua hangin ah, bangci dia, leitung mite pen, mihingte pen a kinungta ci ni, tua tawh kikalsuan to. Tua leh nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, hih laitangah sawltak 12, sawltak 11te tawh a omkhawm ahi Peter pen hong dingto in ah bang ci hiam cih leh, mihonte tungah nakpi takin ah thu hong gen hi. Hih tawh kisai in ah zukham hong cih peuhmah pen i phisian loh phamawh hi a ci ta hi ve. Ei pen zukham hi peuhmah lo hi hang. Zukham i hih lohna Pasian in ah a kammal om bangin ah kamsangte tung panin ahi zongin ah a genkholhnate, kamsang Joel-te ahi zongin ah, David kumpipa mahmah zongin ah a na genkholhna thute tawh kituak in ah hih Kha Siangtho nasepna na lamdang, Kha Siangtho in tunna, hih Jesu i nasepna pen, hih pen i pulak, i phisian kei leh hihte pen piang nawn lo ding hi ci-in ah amaute tungah Kha Siangtho in ah tawsawnna, hansanna pia ahih manin ah Peter pen hong dingto ta hi. Halleluiah. Amen. Tua Peter hong dingto tak ciangin ah Peter in ah bang hong ci hiam cih leh, mihonte tungah nakpi takin hong gen in ah, ka mipi ahi Jew mite le Jerusalem khua sunga a om mi khempeuhte aw, na ngai un, hih thupiang pen hong gen ding hing. Tuhun pen zingsang nai 9 hi. Tulaitakin ah ei a pen 11 le lang hi ta mate. En ei pen zingsang nai 9 Sunday school te kipanin ah, Peter i din hun dan ahi ve. Tua dan a nai dan tuat lang maw. In, Peter in ah, tuhun pen zingsang nai 9 hi. Tua ahih manin ah, hih zingsang nai 9 pen kuamah, bangci dan zukham om lo hi, a ci a, a gen ahi ve. Tuhun pen zingsang nai 9 hi panin ahih manin ah, hi pan ahih manin ah, note ngaihsut bangin ah, hih mite zukham hi peuhmah lo hi. Hih thupiang pen kamsang Joel in ah a gensa thu hi a, tua sungah bangci bangin ah Pasian in ah na gen hiam cih leh, ni tawp ni ciangin ah mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding hi a cih pen tua ni-a a kha sunna pen Peter in ah hong pulak to ta hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah na tangvalte un ah bang ci hiam cih leh laitangah mang man ding uh hi. Tua khit ciang na putekte in ah mang mu ding uh hi, cih ahi zongin ah. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh, i laitangah, na nasem numeite, ka nasem numeite, ka nasem pasalte ci ahi zongin ah, hih nasem numei, nasem pasalte ci, tuate tungah pen hih Kha Siangtho i nasepna na lamdangte nangawn pen amaute tungah zong tung ding hi ci a, deihtakin ah a na genna, Joel a genna thu pen Peter in ah tua bangin ah aman hong limmai kik in ah hong gen to kik hi. Tua ahih manin a ngaihdan na siam un la, a tom thei penpen a maw, kong gen toto, kong gen toto hi in ah. Tua khit tak ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh, Topa ni a lian thupi ni hong tun ma in ah, ni hong mial in kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin ah Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna ngah ding hi ci-in kigelh hi. Tua ahih manin ah hiai ve thupi. Topa ni, Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in ah hotkhiatna ngah ding. Tua ahih manin ah hotkhiatna hih tawh kisai in ah bawlsiatna ahi zongin ah, thuak ding i ut kei leh bangci, Topa tungah huhna ngen ding ci mawk hi ve. Huhna i nget leh tua Topa in ah eite hong honkhia ding cih na na gen hi. Tua ahih manin ah Peter in bang ci hiam cih leh, laitang ah bang ci lai hiam cih leh, ka mipih Israel-te aw, na ci ngiat in ah, ka thugen na ngai un. Hi ngeuhuai hi ve. Bang hangin ah no kote pen zukham hong ci mawkmawk na hi uh hiam? Zukham hi dek peuhmah lo hi. Zukham hi peuhmah lo hi. Zingsang en ngah en un, zingsang nai 9 na kuaman zu dawn ngei, zukham ngei lo hi, a ci hi ta hi ve. Tua ahih manin Peter in bang ci hiam cih leh, deihtakin ah na na ngai un, hong gen ding hi. Nazareth khuami Jesu tungtawn in ah ci, Pasian in ah lim le na lamdangte bawl in ah na hong sem ahih manin ah, Jesu pen Pasian sawl nasem ahihna teltakin ah note in zong mu in ah na thei uh hi, ci mawk ahi ve. Peter in maw, nidang a meidawi mahmah Peter in hih bang thu hong gen to giapgiap hi mawk ahi ve. Tua pen hong gentona pen Kha Siangtho i makaihna tawh, Kha Siangtho i lamlahna tawh, Kha Siangtho i tawsawnna tawh lawmpan pen hih bang thu hong gen ngam ta mawk ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Hih thu pen note lakah a piang thu ahih manin ah, nomau mahmah in ah na thei uh hi. Pasian in ah thu ama theihkholhna le ama geelna tawh kizui-in note khut sungah tua Jesu a hong piak ding pen ama ngaihsutsa hi a, note in ah singlamteh tungah bangci khai in ah migilote khut sungah amah na that uh hi. Hi mawk ahi ve. Note in ah, migilote khut sungah, migilote khut tawh amah na thatsak uh hi, a ci hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in ah misite lak panin ah amah pen hingkiksak in, sihna in ah amah lencip zo lo ahih manin ah, sihna hangah gimna panin ah amah pen suakta hi ci. Bang hang hiam cih leh David in ah ama thu a genna, hih David in pen tua bangin ah hih Jesu si in ah kivui in ah thokik ding, muatna ama tungah om lo ding, muatna peuhmah aman ngah kha lo ding. Tua khit tak ciangin ah amah pen sisuak lo ding, hingkik thokik ngiat ding cih pen David in pen na na mu khin, na na gen khin mawk ahi ve. David i cih zong pen amah pen, amah zong theihsakna nei kamsang ahi zongin ah amah pen tua bangah thumuhkholhna aman ah kumpi ahih banah tua nangawn zong na bom to mawk ahi ve. David kumpipan maw. Topa kha, Topa ka maingat tawntunga ci ve David in ah. Bang na ci hiam cih leh a taklamah amah om ahih manin ah ci ve. Topa ka maingat tawntunga ka taklamah amah om ahih manin lungkhamna ka tuak kei ding hi. Tua ahih manin ah ka lungdam a, kei ka nuam hi. A si thei mi ka hih lel hangin lungmuang takin ah ka om ding hi. Bang hang hiam cih leh misite gamah kei hong kinusia cip kei ding a, na nasem keimah muatna nong thuaksak kei ding hi. Nangmah in ah nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna tawh kei nong lungdamsak hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Peter in ah hih David i genna thu hong gen khit tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, sanggamte aw, note theih dingin ci ve, Peter in ah. Sanggamte aw, note theih dingin i pupi David thu a teltakin ah kong gen ding hi. Amah si in ah kivui a, a hanzong tu mahmah in eite kiangah om lai hi. David pen kamsang hi a ci ngiat ahi ve. David pen kumpi bek zong hi lo in ah kamsang hi na ci ngiat hi. Ama tungah Pasian thuciamna aman na thei ngiat ahi ve maw. Ama suante khat amah bang tek mah in ah kumpi in a bawlna ding Pasian in thu a ciam hi. Hih pen kumpi David khang i cih pen amah bang tek bangin ah kumpi khat ning i cih pen Jesu a genna hi. Topa telsiamsak ta hen. Pasian in ah a sep ding thu David in mukhol ahih manin ci ngiat hi. Pasian in ah hih banga a sep nading khempeuhte pen, Jesu pen hong pai in ah, migilote in ah that ding, singlamteh tungah khai ding, si ding, ahi hangin ah sisuak lo ding, thokik ding, muanna ama tungah om lo ding cih nangawn ah kamsang ahih mah bangin ah tua khempeuh pen David in zong na na mukhol. Tua khit tak ciang amah khit tak kumpi, amah bang tek mah in ah kumpi ding do ding, kumpi hi ding cih pen David in pen na na mukhol khin, Pasian in ah na na malak khol khin ahihna hih laitangah kimu hi. Misite gam sungah amah kinusia lo a, a sa a muat kei hi ci-in ah a gen ciangin ah Khrist thawhkikna ding thu a gengen ahi hi ci hi. Pasian in ah sihna panin ah hih Jesu hingkiksak a, kote khempeuh pen hih thu a thei tehcite vive ka hi uh hi ci-in ah Peter in ah tua bangin ah hong genkhia hi. Amah in ah Pasian taklamah omna dongin liatna ngah a, ama tungah Pasian in a ciamsa Kha Siangtho zong a ngah khin hi. Tua laitaka, tu laitaka na muh na zak uh nate pen kote tungah a hong piak tua Kha Siangtho nasepna hi a ci. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Kote pen zukham ankhamte hi lo hi ung. Kote pen Kha Siangtho tawh a kidimte hi ung a ci ta hi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I nuntakna sungah Pasian bia in ah, Pasian adingin ah kipiakha i hihnate pen mi pawlkhatte in ah a hai hi e, a hai gamtat hi e, a hai pau hi e, pawlkhatte in zong hong ci zong om kha thei ding hi. Ahi hang tuate tungah lungkia kei in, tuate tungah thanem kei in. Na sungah Kha Siangtho om nak leh tuate in ah hong puksak zo lo ding a, hatna le hansanna hong pia semsem zaw lai ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Topa in keima Topa kiangah na khenuai-ah na galte kong koihsak matengin ah ka taklamah na tu in ci-in ah gen hi ci hi. Tua ciangin ah singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in ah Topa le Khrist in ah a bawl khinna thu Israel mi khempeuh tungah teltakin ah thei ta un ci-in ah hih laitengah Peter in ah nasia takin ah hong gen in ah, hong sutto ngelhngelh hi mawk ahi ve. Hih Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah nungzuite zong, Peter te zong thugen siam hi mawk ta hi ve. Halleluiah. Peter khawngte khawng pen guai, amau nga beng hi lel in ah, ahi hang Pasian a zat tak ciangah a zang hi mawk in. Nidangin ah pawlkhatte in ah ka zak ngei khat, hih nungzuite zong Lai Siangtho sang a kah loh hangin ah, Jesu nungzui, Jesu thu gen in ah, lungdamna thu gen in ah, Pasian na sem uh hi. Lai Siangtho sang kah kul, Lai Siangtho sang pen kah kul khol lo hi. Kah kul kei hi a ci pawlkhat om ahi ve. Deihtak na ngai leute. Nungzuite maw, nungzui 12te pen Lai Siangtho sang a kah lua, a kah lua uh hi. A signboard vuah Lai Siangtho sang a kici lo hang, amau pen a Lai Siangtho sang kahna uh pen Jesu tungah, Jesu kiang amau pen a kah uh ahi ve. Lettuih tawh a mu a, lettuih tawh a sinte hi mawk ahi ve. Tu laitakah Lai Siangtho sang kah i cihte zong bai ahi sin, Jesu thu mah hi ve sin, ahi na. Jesu thu mah, hih Lai Siangtho sungah kigelh thu pen Jesu thu hi mawk ahi ve. Jesu i Pasian i thu ahi ve. Tua pen Lai Siangtho sang kahte in ah hih thu mah, a sin in ah, a yang in ah nungzuite sin zah in ah en pen kisin zo lo lai. PhD doctor bawh i lak hang in ah nungzuite i sin zah zong pen kisin zo lo lai hi. Nungzuite pen amau a sun a zan a Jesu tawh omkhawm, Jesu tawh tonkhawm, a nekhawm, a nai a setkan in tuat le hang in ah ei Lai Siangtho sangkahte, i Lai Siangtho sangkah hun sung in ah na tuat lote, i Lai Siangtho sangkah hun sung in ah nai bangzah hiam, setkan bangzah, ni bangzah hiam, kum bangzah hiam? A yang nungzuite pen kum 3 le a langval bang pen, kum 3 le a lang sung tawntung bang pen amau pen a hun awng om vet lo a, Jesu kiangah sang a kau ahi ve mau. Amau pen a full taktak a kai ve. Pasian in amaute, aw, amaute ong tai a cih tak cianga Topa Jesu in ah bang ci, amaute a nusia pan vantungah a kahtohsan pan ahi ve, a paisan pan ahi ve. A muan tak cianga a nusia pan ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sangkah kul kei, Pasian na i sep na lo, Lai Siangtho sangkah kul kei i cih khak le maw, hi dek suai lo. Lai Siangtho sang i kah kei leh, hih Lai Siangtho sunga Jesu i Pasian, Pasian i kammal khawng pen kimawk genkhialh kha thei ding hi. Tua ahih manin ah Jesu thu i gen nop leh Jesu thu mah i sin kul hi. Halleluiah. Halleluiah. A yang sinna bek tawh kisiam lo a, Kha Siangtho huhna, thungetna maw, thungetna, Kha Siangtho huhna sam a, tua in ah Kha Siangtho in ah Lai Siangtho sang i kahna tungtawn in ah, Lai Siangtho sunga Jesu thu i sinna tungtawn in ah, tua pan ah Kha Siangtho in ah hong zat le hong zang ding hi pan hi. A yang Lai Siangtho sang kah lo a zong pen bel Pasian thu zong kigen thei mah e, kigen kha thei mah, Kha Siangtho zong lamlak thei mah. A hiang, Lai Siangtho sang kah kul kei a ci i om khak leh tua, kei bang, kei muhna ka genna, ka phisianna hi. Nungzuite bang pen, nungzuite tawh a gente ei ua le ka cihna. Tua nungzuite tawh i gente le pen, nungzuite pen amau pen 24 hour 7 a amau pen a kah hi lua hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah, singlamteh tungah na khai uh, na thah uh Jesu pen Pasian in ah Topa le Khrist in a bawl khinna thu thei ta un ci. Tua ahih manin ah Johan a lian 10, a neu 30-na bang ci hiam cih leh, kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in ah, Jesu in ah na na gen hi. Hih a na gen tak ciangin ah, Johan a lian 10, a neu 33-na bang na ci hiam cih leh, mihonpite in ah, Jesu pen na thah sawm uh ahi ve. A na thah sawm tak ciangah bang na ci hiam cih leh, nasep hoih na sep manin ah hong deng nuam ka hi kei uh a, Pasian na simmawh bawl manin ah, Pasian na simmawh bawl manin ah hong deng nuam ka hi uh hi. Nang pen mihing hi lel napi in ah bangci Pasian na kineih nuam hi ci-in ah, mipite tua bangin ah na gen uh hi. I Topa Jesu in ah kei pen Pa tawh pumkhat ka hi a cih tak ciangah kei pen Pasian hing cih a gen nuam hi. Hih pa peuhmah pen mihing hi lel Pasian tawh kigenteh, Pasian dan in ah amah pen kigen hi. Hih pen piang lo hi ci-a mihon pawlkhatte in ah, a tel lote in ah na sangkhial in ah, na telkhial in ah, na den lut sawm mawk uh ahi ve. Nidang lai in ah Judah mite pen, Israel mite khawng pen amau, a gamta khial khawng mawhna bawl khawng amau na pen amau pen kideng lumte uh ahi ve. Maw, kideng lum ngek ngekte uh ahi ve. Hih mun san ah Jesu zong kitelkhial hi lai tangah mite na telkhial hi leh Jesu gen lo ei khawng pen Jesu i upna tungtawn in mi pawlkhatte in pen hong telkhial lo ding hi cih pen theihsa in i tuan ding hi. Mite zong gen kei ni, Jesu i upna hangin zong i innkuan sungah i sanggam, i nu i pate, i u i naute zong hong telkhial zong om kha thei ding hi. Hihte khempeuh pen Jesu in ah ei mai-ah aman a na thuaksa vive hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Johan a lian 1 a neu 14-na bang na ci hiam cih leh, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia hi ci-in ah Jesu thu a na genna maw. Johan hih nungzuite in ah Jesu thu a na gen cianna uh hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 1 a neu 18na bang na ci suk lai hiam cih leh, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi, Tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi ci. Tua ahih manin ah tua Pasian pen, Jesu pen ahihna thu hih laitangah na kigen suk in ah, tua leh nungzuite in zong hih mun sanah pawlkhatte in ah na tel thei lo in ah, a na tel thei lo tak ciangin ah i Topa Jesu mahmah zong thu ngen leh Pa aw, Pa aw ci-in ah na kiko hi. Hih mun sanah nungzuite in ah bang na ci hiam cih leh, Pa na cih hong lak lecin ka deihna uh kicing ding hi ci-in ah nungzuite in ah hih laiteng munah na na dong hi. A na dot tak ciangin ah hih laitangah Johan a lian 14 a neu 8 le 9 sim le hangin ah Philip in ah tua bangin a na dotna pen Topa Jesu in ah na dawng hi. A na dawnna ah, Philip aw, nang tawh hih tan bei kithuah mate. Nang hong tel nai lo na hiam? Kei hong mute na Pa mu zo hi, na ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu in ah Pa aw a ci hangin ah nungzuite in ah na Pa na cih pen hong lak in a na cih tak ciangin ah Jesu in ah hih lian ah hih mun sanah na gen in ah Pa na cih pen hong lak in na cih pen kei nong muh leh Pa ka cih pa pen a mu hi teh na ci ziau hi ve. Kitel mahmah hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Amen. Tua pen Johan a lian 10 a neu 11na bang na ci Pa tawh pumkhat ahihna pen, Pa tawh pumkhat ka hihna thu hoih takin ah hong um un na ci ngiat ahi ve. Na hong up nai kei uh leh zong ka na lamdang bawlnate hangin ah hong um beek un na ci mawk ahi ve. Deihtakin na phisian, na gen ngiatngiat ahi ve Topa Jesu in ah. Kei bangin ah na lamdang a bawl om mah hiam a ci lai ve. Kei bangin ah misi khawng a thosak, mittaw khawng khua a musak, tua khit tak ciang khelbai khawng lam a pai theisak, kei bang mi om mah hiam? Hoihtakin ah ka nasepna, ka na lamdang bawlte, tui lenggah zu nangawn zong tui a suaksak, tui suahna panin lenggah zu a suaksak keimah hi nga, hih ka na lamdang bawlnate bek pen um beek un, thei beek un, a na ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tulai in ah tua lenggah zu, tui, Khanan mopawi a lenggah zu pen a bei tak ciangin ah tui pen tua lenggah zu Topa Jesu in ah suaksak. Tu hun ah tua lenggah zu pen khamtheih zu maw, khamtheih zu hi lo maw cih pen kitel lo ci ve. Tu dong maw? In ah mipil Lai Siangtho siamte in ah a kankan uh pen tu dong a phi mu kha nai lo hi ci ve. Tua Topa Jesu in ah ama a dawn bel, mate, Khanan mopawi a dawn bel khamtheih zu dan hi tuak ahi ve. Amah mopawi zu hi mawk ciang, lenggah zu hi mawk ciang a dawn nawn le kikham ding hi ta ahi ve. Lenggah zu pen na dawn ngei na ua le dawn hi ve, dawn nawn le kikham ahi ve. A cilte bang kikham baih pha deuh lai. Tua ahih manin ah tua lenggah zu hong bei tak ciangin ah tui dimsak a, tua tui pen lenggah zu a suahsak tak ciangin ah tua pen khamtheih zu maw, khamtheih zu hi lo cih pen tuni ciang dong pen kithei nai lo hi ci ahi ve. Tua leh baututa khat hong hawm sawn leng in ah bang om lai hiam cih leh, leitung piancil a Adam le Eva te i omna Eden huan a kici pen koi laiteng hiam ci-in ah tu dong pen a mun kithei lo hi ci ahi ve. Aw. En bel i ngaihsut tawm ah Eden huan pen a Israel gam sung khawng dih dan mah en bel tuat pai ve maw. A yang Lai Siangtho in ah confirm na om lo. Eden huan pen koi mun hiam cih pen kitel lo. Bang kitel lo hiam cih leh Lai Siangtho sungah a mun lian Israel gam hi ci zong kigen lo in, pawlkhat siate in ah bang ci hiam cih leh Eden huan ah gul om ahih ciangin ah, gulsa khawng kine thei ahih ciangin ah, pawlkhatte Thai gam khawng hi ding, Eden huan pen Thai gam khawng hi ding. Ahih kei leh Kachin gam khawng zong Eden huan hi kha ding hi. Pawlkhatte in ah khamtung ah apple zong cing ai, apple zong thuat ahih ciangin ah khamtung ei i Kawlgam Chin State zong, gentehna hih i Sihzang kual pen apple thuat mahmah ahih ciangin ah tua khawng zong hi kha thei ding hi. A ci amah singgah apple tam ai, apple thuat mahmah ahih ciangin ah, apple hoih mahmah ahih ciangin ah tua pen Eden huan khawng tua khawng zong hi kha ding hi. A ci ahi ve. Tua pen ummawh thugen maw, sansat thugen. A hiang Lai Siangtho sungah Eden huan pen koi lai ding hiam ci-in ah, tu dong pen kithei lo hi. Tua pen ken zong thei lo. Tua ciangin ah no zong thei lo ding hi uh teh. Kuaman thei lo, bang hang Lai Siangtho in gen lo ahih manin ah. A hiang tua khawng tawh buai ding bel na hi pah sap lo maw. Khai le, i thugen ah zomsuk lai ni na, hih lai tengah bang na ci hiam cih leh Kolose a lian 2 a neu 9-na bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mihing hong suahna sungah Khrist in ah Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei hi ci. Pasian pianzia khempeuh kimtakin ah, Jesu in ah, i Pasian in ah nei. Bang hang, amah pen Pasian hi mawk hi ven. Halleluiah. Amen. Tua hun laitakin mi tampi takte in ah Jesu pen a pa Joseph hi e. A nu, tua nu i theih hi e. Mary hi a nu. A pa pen lettama hi e. Nungzuite sungah, Topa Jesu a kiman dih tak ciangin ah, a galkapte i bil khat pen a sat tak ciangin ah Peter in ah, Topa Jesu in ah a bil tawm in ah, belto kiksak in ah, a belto kiksak tak ciangin ah, a ngei bangin ah, ngei ziau, ngei ziau, kituak ziau hi. Tua pen lo, sia pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, a pa zong lettama ahih ciangin ah, Topa Jesu zong a khut siam hi, kituak pah ziau hi. A ci pawlkhat om ahi ve maw. Hih laitak munah Pasian pianzia pen aman a kimtakin ah nei. Kolose lian 2 a neu 10-na sim suk, en suk lai leng, a neu 10-na bang na ci hiam cih leh, Khrist tawh kipawlna ah nuntakna kicing nei lai hi. Khrist tawh na kipawlna hang un ah bang ci hiam cih leh, nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana nei khempeuh tungah amah a lutangpi hi lai hi. Huih lak le aana nei khempeuhte tungah pen amah pen lutangpi hi ci-in ah na gen ngiat. Tua ahih manin Sawltak a lian 2-na a neu 36-na bang ci hiam cih leh, Pasian in Topa le Khrist in ah amah pen a bawlkhinna thu hih laitengah hong sianpiak suk in ah, tua ahih ciangin ah singlamteh tungah na thau Jesu pen, mate, den a i simsa hi. Pasian in Topa le Khrist in ah a bawlkhinna thu Israel mi khempeuh in ah, teltakin ah thei ta un ci-in ah, hih laitak Peter in ah hong gen ngeungeu hi. Tua ahih manin ah amaute in ah hih thu a zak uh ciangin ah bangci, a lungsim uh nakpitakin ah sukha in Peter le sawltakte kiangah bang gen hiam cih leh, hih laitengah tua Peter in ah hong thugenna khempeuh Kha Siangtho in ah mite lungsim sungah na sem ahih ciangin mite in ah hong tel thei ta. Halleluiah. Ai, Kha Siangtho in na sem kei leh pen mite in ah hih Peter thugenna zong, Peter i thugenna leng zong pen tel thei lo ding ahi ve. Ai, mite in ah tel thei ta, Kha Siangtho in ah hilh ta ahih ciangin, tel ta ahih ciangin, hih laitengah mite hong kisik ta. Hong kisik ta in ciangin Peter le sawltak dangte kiangah bang hong ci uh hiam cih leh, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi hiam ci-in ah amaute pen lunghimawh in ah hong dong ta uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Kote bangci gamtat peuhmah ding ka hi hiam? Ko, ya, Jesu pen ko thei kha lo, ko va man in ah va bawlsia in ah migilote khut sungah thah dingin ah va pia kha mai ung. Tua ahih manin tua ka mawhna khempeuhte kisik ung, mawh ung, khial ung. Amah pen Pasian kimlai mihing banga hong piang in ah, amah pen mihing in ah mukha in ah, amah pen that kha, amah pen sang kha lo, amah pen um kha lo. Ahih manin ah mite pen tua lai mun san ah ang kisik in ah, a lungsim uh na in ah, vuh bangin mate, na ang sa uh hi. Tua leh kote sanggamte aw, bangci gamtat peuhmah ding ka hiam ci-in ah, nungzuite kiangah hong dot tak ciangin ah, nungzuite in ah, amau zong hong dawng in ah, tua ciangin ah Peter in bangci, amaute kiangah, na mawhna uh, na ngaihsutna uh, na hihkhialhna uh, na genkhialhna uh, na simmawh khakna uh ahi zongin ah, na ko khakna uh ahi zongin ah, na langpanna, na thah sawmna, na denlup sawmna uh ahi zongin ah, tua khempeuh, na mawhna khempeuh ci ahi ve. Kisik unla, na mawhna uh hong maisak theih nadingin ah, ama min tawh, mate, hih laitangah Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Halleluiah. Amen. Mawhna a mai khit tak ciang Kha Siangtho piak khong, letsong Kha Siangtho pen kingah ding hi ta hi ve. Kha Siangtho a ngahte pen bangci, mawhna, a mawhna a kimaisakte hi ta hi ve. Pasian in ah a mawhna a maisakte tungah Kha Siangtho pia ta hi. Tua ahih manin Kha Siangtho i ngah nai kei leh i mawhna pen Pasian hong maisak nai lo zong hi thei kha ding hi. A Lai Siangtho zan tuan dang maw. Bangci laitangah bangci, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hi mawk hi ve. Pasian piak khong Kha Siangtho i ngah leh pen i mawhna hong kimaisak hi ta. Tua hong maisak pen Pasian. Tua khit tak ciangin ah, Mate a lian 28 ah bang ciam, 28 ah bang ciam cih leh, vantung leitungah vangliatna khempeuh tua Jesu tungah kipia khin ta hi mawk ahi ve. Bang hanga kipia? Amah pen, amah munah, Pasian za munah amah pen a pai ding hi ta, a lengto ding hi ta. Tua khempeuh pen ukzawhna vangliatna khempeuh, leitung vannuai, vantung leitung khempeuh ah vangliatna khempeuh pen Jesu tungah kipia ta hi. Tua ahih manin ah, lungdamna thu hilh a vak kawikawi un ci-a a gennopna taktak in ah tua thu pen hi a, lungdamna thu umte pen Jesu min tawh tui na phum un. Jesu min tawh na baptai un. Ahi zongin ah tua pen lungdamna thu hilh a vak kawikawi hih thu pen gen ding na hi mawk ahi ve. Topa in telsiamsak ta hen. Amen. Tua ahih manin ah, hih laitangah a vaikhakna, thu vaikhakna a lian mahmah bang hiam cih leh, Mate a lian 28 a neu 19na sunga tua, note pai unla, midang khempeuhte tungah keima nungzui suaksakin, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un a cih pen hih laiteng munah, Jesu min tawh amaute pen tui i phum ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ka tawpna khupna dingin ah bang ciam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 40na ah, tua ciangin Peter in ah amaute tungah ci ahi ve, thu tampi tak genthuah in hanthawn ngekngek in, hih migilote gimthuak ding na thuak khak lohna dingun nomau mah in na suahtakna ding uh lampi zong ciat un ci-in ah Peter in ah a thugen hong khuk ta hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hih migilo, Jesu a sang lote, Jesu a simmawhbawlte, Jesu a thahte gimthuak ding bang note in zong na thuak khak lohna dingun ah nomau mahmah in ah na suahtakna ding uh lampi zong unla. Mate, lampi zong unla. Hih panin ah ka kipelh theih nadingin ah, Jesu ka up theih nadingin ah, Jesu in ah ka mawhna hong maisak theih nadingin ah, Jesu ka san theih nadingin ah, Pasian in ah hong letkhan theih nadingin ah, kei koici gamta ding, koici bangin ah suakta tai thei ding cih pen hih mun sanah upna a genna hi ve. Hih upna mun sanah, aw, Jesu i san lohna munah Jesu i san theih nadingin ah bangci bangin ah suakta theih nadingin ah tai kha ding hiam, tai kha ding ka hiam ci-in ah tuni-in ah hih Peter in a genna tungtawn om mah bangin ah tuni-in ah hih laitangah a za ngai kha mi khempeuh zong hih laitangah migilote gimthuakna bangin ah eite i thuak lohna dingin ah eimau mahmah mate ci masa ngiat ahi ve. ei mahmah in ah i suahtak nading lampi zong a i tai ding pen tua pen thupi hi. Tuni in ah online pan a za kha ngai khate zong tuni in ah Topa Kha Siangtho in ah na sungah na sem ngiat ta hen. Amen. Hih Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho in na sungah hong telsak ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah hih suahtak nading, nomau mahmah zong unla tai ciat un a cih pen bang hiam? I mawhna khempeuh kisik a, Jesu i san nadingin ah i mawhna khempeuh kisik a, i mawhna khempeuh pulak a, Jesu min tawh tui kiphum a, tua i hih a, Jesu i san tak ciangin ah, Jesu kei tangin si, Jesu kei mawhna tangin ah, singlamteh tungah, sihna khaina, khaina sihna thuak hi. Aw, Jesu ka um hi. Tua ahih manin ah, aw, ka mawhna hong kimai theih nading, Kha Siangtho ka ngah theih nading, aw, Jesu min tawh tui ka kiphum kul mah ve. Hih Lai Siangtho sungah tua bangin ah hong laktel ei. Aw, tuni in ah Kha Siangtho aw, tuni in ah ka sungah nong telsak manin lungdam ing. Aw, Kha Siangtho aw, hih bang nong theihsak manin ah lungdam ing. Tua ahih manin ah tua bangin ah Jesu min tawh tui kiphum a Jesu a sangte pen mi suaktate hi ta hi. Halleluiah. Amen. Leitungah na suahtak leh zong, leitungah na suahtak leh vantungah suakta ding hi ta hi teh. Halleluiah. Amen. Leitungah na suahtak nai kei leh nang a dingin vantung kong pen kihong lo ding hi. Tua ahih manin ah Peter in bang ci? Peter tungah lei-ah na honte vanah kihong ding hi. Tua ahih manin ah vantung kongkhak tawh pen Peter tungah kipia hi mah ve. Bang hang kipia? Peter in hih thu hong genkhakna pen vantung kongkhak tawh hong hon nai ta hi ve. Halleluiah. Hih vantung kongkhak tawh hong honna thu pen tuni in nang le keite tungah zong tuni in ah a Kha Siangtho in ah, a na lamdang hong sem in ah, hong mu, hong telsak, hong sang theisak ahih manin tua Kha Siangtho minthanna tang ta hen. Amen. Tua Huhpa Kha Siangtho cih pen tuni in ah na tel zawh loh thute, na hih zawh loh thute, tua aman hong hih zawhpih ding, hong telsak zo ding, tua pen na lungsim kongkhak honsak pen tua pen Kha Siangtho i nasepna na lamdang hi pai hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin a suakta ngiat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Suahtakna lampi a zui le suahtakna lampi a tawn ngiat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam Topa tungah.